Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka tale ragone, o ni sema voli mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, Moniti tiko na vanua. Right. Nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani ena yakavi vinaka edai. Wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalo Bula. Elen Domoni. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara, meu sa bula re, miau. Miau, e dua tani vei au na rogorogo ni domomuni ena yakavi vinaka nikua. Io, vaka sara ga na domoni kacikaci. Sa yaco tiko ga mai na yabaki ni bula, sa da qase. Ole, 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 ole. Sa yaco tiko ga na yabaki ni bula. Right. Da raica toka ga mai qo ni sa via caraqa toka na cake. A voleka sara na davo i tuba. I kua. Davo i tuba mudro. Vakabula tiko, i vei mada o nomu kai? O noqu kai me vaka ga au sa dau Dodonu me totolo mai na yakavi qo. Na osooso, na osooso ni vuvale. Sa dua na dau osooso, tamai Avu. Osooso. I, Elenoa, na cava rawa ni o na tukuna vua na vuku ni nona osooso? Baleta o koya e levu tu na ka e, na A lailai na PS ni PM qo. Levu na cakacaka e qarava, tamata dau cakacaka, e sega na ka e madua kina. Io. Na wekaqu qo e dau cakacaka. E rua ga na ka, ke sega ga ni dau cakacaka, e masia. Na cava na masia? E vaka me soli maka tiko. E sega vei na neitou dictionary na vosa qori na masia. E sega ni neitou tiki ni bula qori. Baleta o koya e laurai tiko vua na nona sa rui levu na nona kabikabi. Me kua ni levu na nona, baleta kemudou mai Bua dou vaya, e. O koya mada ga. Meu sa bula re a miau. Ni sema voli mai ena yakavi vinaka nikua. Suka na yalewa. A cava? Suka na yalewa. Suka. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei tamai Avu na vanua cava ga ena sema tiko mai kina. Au sa kerekere, kua ni kabi vakalevu tiko, toso mai vakavoleka, nanuma tiko na nomu cakacaka ena vuku ni veiqaravi ena veiyakavi. Era gadreva tu na lewe ni vanua na nomu dau dredre kei na nomu talanoa lasu. Ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara sema voli mai na yakavi edai. Suka na cakacaka, lomani lori, taxi, minibus, beka, se basi o ni dau vata voli mai kina. Dina sara. Keirau sa vakabula tale tu yani ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vei kemuni kece sara marama tina ni dau vata voli tiko mai ena vuku ni kena vakabutari tu na yaco ni yakavi ena yakavi vinaka nikua. Moniti tu. Right. Dau vuku na gauna, vuku na vuvale na gauna qo sa kerekere tu na dal. Dina sara. Moniti keitou dal nikua. Ia, raica? Right. Ko sara ga ya. Sa, o kila, sa, o kila. Sini macala, mataqali qai bibi me cakacaka na siga levu sa todrau tu. Sa dina, qo qai lesu ko na cakacaka sa tubu tu. A sivita tale na 2 ga na miniti, 2 ga na miniti. Io, a todrau tu na dal. Ia, marama tina taucoko sara, sema voli toka mai ena yakavi nikua, nuitaki ni marautaki toka na kena qaravi tu na itavi. Right. A vakatoka kina na nodra tavaki tu na luveda. Dina sara. Era nodra lesu mai na vuli. Ira primary school. Io. Vata kei na form 3 beka, form 4. Vuqa vei ira tekivu nikua. Donu vinaka. Na nodra annual examination. Right, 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 right. Vakalotu yani na vakanuinui vinaka levu. Nuitaki ni marautaki na matai ni siga. Vuqa qai matai ni siga ni mataka. Io. Kau vakalotu yani kina na vakanuinui vinaka levu vei kemuni na form 6. Right. Ena vuku ni veitarogi ena siga ni mataka. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Sa gauna sara tu ga ni relax qo. Form 6. English. English, matai ni pepa ni mataka, English. Right. Donu vinaka. Gauna vinaka nomu relax nikua. Donu. Vakacegu, moce vakayakavi. Right. Tubutubu dau veisusu me kania o koya na kakana e ganiti koya ena siga ni mataka. Right. Kakua ni gunu ti sara vakalevu. Dina sara. Baleta na qai laki moce, ni na laki qarava kina na veitarogi. Nomu tukuna tiko qori na examination, na veitarogi sa roro vavoleka tiko mai, au nanuma sara na gauna au primary school. Gauna qo se minister tu kina ni vuli o Honourable Taufa Vakatali. Se mada ni donia mai se sega. Se ni tou gauna e 90 vakacaca. Sa dina. Minister ni vuli. Dua na gauna sa qai tuvatuva ka na matanitu ena gauna ya. Me sa vakalailaitaki na veitarogi liliu. Vaka na Fiji 8th year. Tiko na Fiji Intermediate na kalasi 6. Io. Dua na gauna livalaki sara me dua na veitarogi ni kalasi 4. Qai sa qaravi mai na Lana. Sa dina. Na Lana ko sa qaravi tiko na gauna qo, e. Fiji Junior Certificate kei na Fiji FSLC, FSFE. Sa qai nanuma na matanitu vaka me biu mai vei keda na lewe ni vanua, vei keda na itubutubu dau ni veisusu. Meda na veitalanoataka, gole mai o ratou na ministry, se vakacava, vaka me, e cava e rawarawa, vaka me sa ra veitarogi ga na annual, sa rawa ni ra la toso cake tiko na gone. Io, qai ulutaga ni oratory contest ena veikoronivuli kece na gauna ya. Examination should be abolished. Sa dina. Io. Sa vaka me sa biuta na vuli ga. Vuli ga. Sa dina. Sa qai me qai biu na kena oratory contest, sa na qai cakacakataki kea se vakacava. Mai vua na nodratou rawa ni na vakarautaka na ministry ni vuli na veitukutuku kece vakasokomuni mai Viti raraba me baleta na qai vakatulewataki. Ko na ka sa yaco tu na gauna qo. Right. Vaka me sa Taka levu sara tu ga na vosavosa ya. Examination should be abolished. Examination should be abolished. Dua tiko na tavalequ mai na koro na vakabula tiko yani vei tamai Navi. Thomas, dua ni rau cakacaka tiko na va na bebe. Dua ga na bebe vaqo na mataqali na cina. Ni se waka tu vaqo na cina me dau rotu kina na bebe. Ni rau cakacaka na va na bebe. Dau levu tu na nona wadrega o tavalequ. Io. Rau na gone saqasaqa i ka sara o kemudou. Io, vaka me sa hit tu na gauna ya na vosavosa ya. Examination should be abolished. Examination. Oi, vaka sa me hit tu na gauna ya na va na bebe. Sega, io, hit tu i koronivuli na va na bebe. Io, na vosavosa ya vaka me sa quote tale tu. Examination should be abolished. Examination should be abolished. Sa rubi tu na va na bebe dua na mataka ni siga. Dua sara na siga qai va na bebe tiko tavalequ. Qai raica ko dua na bebe vua na dua na cina ya, qai sa oti na nona wadrega. Na cina sara ga ya e ra vaqo tiko vaqo na paipo. Gunu wai tiko na dua na marama vasu, dua na yalewa vasu. Keitou kalasi vata tale ga na qo mai Lodoni Primary School, mai Tailevu. Yalewa vasu ya. Gone yalewa sara mai qele kuro sara mai ra. O Abalika na yacana. Abalika Devi. Qai sa rai ni vaqo Thomas. Tavalequ Thomas sa raica na cina ni waqa tiko, sa raica na bebe. Sa raica koya na nona wadrega ni sa oti. Sa qai raica koya na wadrega ni ra binibini tu vua na liga i Abalika. Sa qai vakasamataka o koya me kerea vei Abalika na wadrega me vana kina na bebe. Me vavalagi. Right. Sa qai tukuna o koya, "Excuse me, Abalika. Can you give me one rubber band?" Donu vavinaka. Donu. Gunu wai ga Abalika. "What for, Tomasi?" Sa qai vakasamataka o Tomasi. Me vana na Me tukuna vakacava vei Abalika ni via vana tiko na bebe, koya ga tiko vana cina i cake. Sini bera ga ni, "What for? What for, Tomasi?" Sini bera ga ni o Tomasi. "To make the examination should be abolished." Dredre Ga Mo Cegu, vata kei Punjas, celebrating 90 years. Ia tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti vinaka nikua, na ikatini ni siga should be abolished. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Zawel na domoni. Mika Qalo, bula, vakacava nomu weekend, buna? Totoka vakaoti na weekend, cava? Keitou baleta ni tau tu na uca, e? Right, batabata. Batabata, siga Vakarauwai mai cakacaka. Qai suka yani yamu qai curu yani tuba. Au suka tu na 6 na kaloko na yakavi. Suka yani yamu curu yani tuba sa uca bi. Uca bi. Right. O lai waraka toka bata. Vakatoto ga kei vale. Sega, ai. Oi. Au vakatoto sobu na makete. Oh, right, right, right. Au vinakata mo lai vuli e dua na iconi keitou vakaSiga Tabu. Sa dodonu me sa sogo na makete na 6. Sega, ai, na makete i tuba, era na vamakete tu. Right, right, right. Era yalodina tu, dua na ka qo via vakavinavinakataki kemuni kina. Dina mada ni uca. Dina mada ni tau tu na uca. Right. Era vakatautau tu i tuba. Ena vuku ni kena volitaki na nodra ivoli. Dina sara. Ia, me baleti keimami, vakabibi keimami na suka bera tu yani. Right, right. Sa levu nomu suka bera, ivakavuvuli o beca. Oi lei. Totoka tu na bula. Ia, vei kemuni kece sara na wekani, sa qai gole vakamalo tu yani. Right. Makete lai voli toka e rua na plastic ika. Right. Na kena drau ni kau. Right. Vata la kina so tale na ka lalai, au sa qai gole tu yani vale. Siga Tabu. Right. Au cegu, au tiko sara ga i vale, au sa qai mai cakacaka nikua. Ia, nanoa. Sa dina, sa dina. Kedaru macawa sa oti, Siga Vakarauwai, au a lai MC tu va na bazaar ni tu koro ni lotu mai Nadera. Our Lady of Fatima Parish Nadera, na vakabula tiko yani. Vua na turaga matua tabu liuliu, Father Timoci Kolocisi. Right. Kei ratou kece sara na komiti ni veiqaravi ni bazaar oya. Qai vakatara tiko kina na dua na matasere. Qo na matasere ni sigidrigi ni mataisau. O ratou na engineer. Io. Mataisau ni mataivalu. Dua na video biuta tiko na noqu page, dua na cauravou e lead tiko kina. Sa dina. Qai biuta tiko vaqo, se mani vakacava na ituvaki ni nomu bula. Na Kalou e rawa ni biuti iko ena vanua o tatadrataka mo na yacova. Dina sara, dina sara. Na cauravou qo turaga naita, vakabula tiko yani vei turaga naita, mai Kadavu. O koya na ligana qo e kamusu tu. Sa dina. Ligana matau. Koya e lead guitarist tiko vei iratou. E kamusu tu na ligana qo, e soka na livaliva. Dua na gauna rau rogoca ga kedrau italanoa, rau lewe rua, rau cakacaka tiko na vanua ni nodrau cakacaka. Qai rau sokataki va na livaliva. E dua vei rau e mate sara ga. E turaga tale i vei? Turaga ni Kadavu. Oi. E dua vei rau e mate sara ga. Sa dina. O cauravou qo qai kama na ligana yaco i ke, ko qai musu tiko ya. Sa dina. Yaco sara i ke. O koya e lead guitarist tiko vei iratou. Na ka e matalia kina vei au na nona qiriqiri na cauravou qo. Sa qai semata i ke o koya dua ga na taku. Koya ga na taku ni, na tavaya. Io. Ni juice. Right. Na Sprint. Se, e va sara ga ya. Borota vinaka ga me kalavata tu ga na nona ka ni sikileti. Blue. Sa qai vaka me glue taki tu va na ka ni gusu ni Sprint ya, na nona pick ni qiriqiri. Sa dina. Qai vadia tiko o koya na siga, sa mataku sa. Dua na ka e kauta na noqu vakanananu, e rawa vakacava me vaya na nona na talent. Ni ke, ira mada ga na lead guitarist, ira e vakayagataka na pick, me ra qai vidika yadudua na nodra, na ligadra, e? Io. Me ra qai vidika yadudua na wa. Ni o koya e sega na nona qaqalo ni ligana, na nona vidika tiko na wa na siga sa bau vakaciri loloma dina. Au biuta tiko e dua na kena video, me da sarava mada, okay, Noa. Sa donu. Na nodratou a lagata na sere me baleta na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Sarava na nona lead o turaga naita, vakadinadinataka na isolisoli ki ni Kalou vei keda. E rawa ni da na tosoya kina na veika vinaka eda tatadrataka kevaka eda vakararavi donu. Right. Sarava mada yani. Bau vacava tu ya? Woo, e yau vakadua. E yau vakadua. Ni sa vaijia toka turaga, au sa mataku toka ga i ligana. Qai, ni gauna cegu kina vaqo o koya me ratou break. Right. Luva na nona, na ligana ya. Biu toka vaqo. Vacegu, e? Vacegu toka. Right. Na gauna ga ratou dabe kina vaqo, coba tale. Yaga me da na vakayagataka vinaka na talent, vaka ga au a vakaraitaka toka na Radio Rebel ena macawa sa oti. Na noda vakayagataka vakavinaka sara na talent. Dina sara. Vakaiotaki keda kina, right, na Tamada Vakalomalagi. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka edai. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vakabula tale vei ira sema tu mai na live stream, sa ni vuravura cava ga da dau vata voli mai kina, da sarava tiko na segment sa oti ya, da rogoca tiko vei keda da vakarorogo tiko ga mai na retio, na vajivaji ya. Kevaka iko sini sarasara, iko vakarorogo mai, na cauravou, e vajivaji tiko e dua na taku na tavaya. Kamusu koso toka na liga i naita ya. Qai semati tu ena dua na tavaya ni juice. Caka vinaka sara toka, caka vakamaqosa, vakabeleti tale tu ga i ke. Baleta me rawa ni mokota vinaka. Qai na nona piki ni qita. E gulutaki sara tu ga vua na gusu ni tavaya, vakaciri loloma. Kena ibalebale, kevaka tiko vei iko na talent, kakua ni vunitaka. Vakayagataka vinaka sara baleta ni rawa ni vurevure ni bula vei iko ena veisiga ni mataka. E, na tou vosavosataki tu mai na koro, anything is possible if the heart is willing. Right. Io. Mai Bua? Io, vakadua. Sa dina, sa dina. Io, vei kemuni kece sara. Anything is possible if? If the heart is willing. Ia, sa. Kevaka e sega, ni tiko vei iko na yalo ni nomu gagadre, right, se me iko, mo vakaraitaka kina nomu talent, ena sega ni dua na ka e basika. Nomu rogo lika toka vaqo, ra nanumi ira sara na qasenivuli ni nasi ni koro. Ia, vei kemuni kece sara, sema toka mai na yakavi nikua, nuitaki ni marautaki tu na veitokani. Right. Na veitolili taucoko sara, na draiva ni veitolili ni veiqaravi voli tiko ena yakavi nikua. Io. Kerei tiko na noda qaqarauni ena vuku ni noda veiqaravi tiko ena tolo ni gaunisala. Mataka nikua, mataka caca nikua. Nomudou pick mai? Mai kacivi e dua na bula ni cauravou. Okay, mai. Ena vuku ni dua na coqa vakacalaka, right, e yaco toka mai dua na gaunisala mai Tavua. Right. Ka draivataka tiko na tolili oya e dua na cauravou tale ga yabaki 18. Wow. Ka qai sega ni lewa rawa. Lewa rawa. Mai ki kauta tani sara kina e dua na bula yaga. Right. Sega ni lewa rawa na totolo e kauta tiko se cava? Io, sega ni vakamatatataki tiko ga, e sega ni vakatulewataka rawa, e. Na nona sega ni macala na cava e yaco se vu ni coqa. Right. Ia, sa veitataunaki tiko ga vei kemuni kece sara na lewe ni veitolili. Daru qaqarauni tiko, e. Dua tiko ga na bula, sa voleka sara o Peceliema. Dina sara, dina sara. Peceliema sa toka ga qo i doka ni ucudaru. Right. A yaga me daru na qaqarauni sara tiko kina. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda na vuku ni sa kalawaci tu na ilago ni mua ni yabaki. Right. Levu na veiqaiyaki. Qai vaki, qai vaka. Vanua Levu tu Viti Levu. Na waqa na lori e vakayagataki tiko kina. E yaga me da na qaqarauni na basi. Na basi. E qarauni vinaka tale ga vei keda na dau taubale, na vakayagataka na gaunisala. Na isulu me da dau daramaka ena bogi. Me rarama, baleta ni na rawa ni na laucoqa. Kevaka e mani yaqona levu se tu mai o draiva, qai rai tu yani vaqo, segai. O koya na raica tu ga vaqo, iko vaka ga mo dua na iyaloyalo ni duri ni livaliva. Sega, o kaya, e? Qai varaviravi tu yani vaya, na qai tara iko na, tara na dibimu na lori, segai. Sa i koya ga ya. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni da na muria na lawa ni gaunisala. Na baleta mai. So na ka lalai vaqo da dau vulici tu mai ni da se primary school, e? Right, right. Ni da taubale vaqo e gaunisala, na cava me da cakava? Ni da vodo lori, na cava me da cakava? Na isulu me da tokara. Right. Na ka qo e sa dodonu me da na vulica tale beka. Right. Baleta na ka lalai vaqo e dodonu me da kakua ni vakawaletaka. Dina sara. Vakawaletaka, dina sara, dina sara. Vei kemuni kece sara veiwekani, vabibi tiko, io, na isulu daru tokara se na gaunisala daru dau taubaletaka. Io. E vei na side mo na muria. Right. Na gauna qo sa matau tiko na taubale vata kei na qo. Tabataba. Headset. Qo, tabataba. Io. Dua na headset levu. Iko na sega ni rogoca. Donu, mo vinaka sara. Sega ni rogoca na domo ni lori. Na gaunisala, e vei na side mo iko na taubale kina. Right, right. Ka kece qo dodonu me da sa kila tiko. Kevaka sa sega na nomu laiseni, kakua ni o draiva. Qori sara ga. Rawa ni o na kila tu na draiva, sega tu na nomu laiseni. Baleta na ka ya e vulici. Right. E dabeci na kena veitarogi. E tu na kena ka bibi, yaga me da na lako curuma, me rawa ni na soli vei iko na ivolatara ni nomu draiva. E dua na, kau talanoataka tiko e dua na qase mai na koro, kau a talanoataka vei kemudrau dua na gauna ya. Koro a gole na dua na neitou tikotiko vagalala. E Wainivilivi, na vakabula tiko yani vei Baksa, vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Mai na koro, ena Tabuabasoga House. Rau gole vata kei koya qase vei au, rau gole na gauna rau, me rau gade cake tu i Wainivilivi. Qo i Naiveicula, io, i cake, tiko kina dua neitou koro vagalala ya. Se bera na koro vagalala ya, dua tale na koro vagalala tiko vaqo, so tale ga na dua na mataqali mai na koro. Rau gole rau kona i Wainautu. Kele na lori bati ni wai, rau takoso. Right. Rau lai raica dua na turaga kea sa set. Rau mani seni lesu tale mai na lori. Rau takoso ga vua na koro vagalala qo kei na koro vagalala ya i Wainivilivi. Right. Rau lai cakava tale kea dua na ka, rau sa qai muria mai na main road. Sa yaco mai gaunisala, sa qai tukuna o koya qase vei koya, "I Bakis, ko na ki qo. Mo lai qai, me vosa vua na koro. Rai e jera mai na lori, lori kele tu bati ni wai. Mani veikau qo. Ko na ki, rai e jera mai na lori." E sega ni bera vua o Bakis. Kua dua na qai bukutaki. E a na nona leqataka tu o koya. Ia, vinaka cake me da dau rere. E dina sara ga. Io, vinaka cake me tiko vei keda na yalo ni rere. Io. Baleta e rawa ni vakabulai keda. Right. Vei kemuni kece sara. Sa bau yawa sara ga na gauna qo. Io. Era sa rere na lai siga sucu na koro. Right, right. Era sa bau, e rere na lako na SSMR. Donu vakavinaka. Na vuku ni levu ni coqa sa yaco tiko na gauna qo. E dodonu me da vakasamataka. Io. Me da vakalailaitaka mada. Donu vakavinaka. Sa vakarau tiko na matatibi ni lako sobu vei keda na SSMR na kacikaciva kei na macawa sa oti. Se qai yaco oti na coqa mai Semo. Right. Sa sega ni bera mo taumari ena mataka lailai siga qo me lako taumari Solomon. Ko kena veisau kina. Io, ko na sa, ko na veisau kina. Io, io. Vakatau, sa tukuna o koya. E, dou qiri tini rai mada mai, vinaka me keitou biubiu vakamataka, au tolu na kaloko sa yadra tu, baleta me lako tu ga vakamalua. E a gona na ririko ni veika sa tu vei keda, baleta na vakacalaka sa yaco tiko ena noda veitolo. Ia, vei keda na pasidia, e tu vei keda na dodonu. Donu vakavinaka. Kevaka o raica ni sa vakau lori tiko vakasiviti, sega ni vakatulewataka tiko na draiva na nona vakau lori. Io. Tiko vei iko na dodonu mo na tukuna vei koya me vakamalua. Kevaka e cudru. So. Kele. Sega, kevaka e cudru, e tu sara ga vei iko na dodonu mo vakelea na lori. Sobu. Ripotitaki koya vei iratou na tabacakacaka ni lawa, se na tabacakacaka ni veivakau lori ena vanua mamaca. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai, vakavinavinaka vinaka tale vei Punjas, celebrating 90 years. Vei kemudou na staff ni Punjas taucoko, dou sema toka mai na SS Vara, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua ena vuku ni veitokani, vakanuinui vinaka tu yani ni marautaki tu na veitokani mai na SS Vara ni noda vanua. Vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemudou kece sara na sema voli mai qori, na wasewase ni, vei keitou mai na neitou baza ni lotu mai Naderea. Levu duadua na icovi keitou qo na neitou wasewase mai Nadawa. Saint Vincent de Paul. E tolu vakadua na keitou taga toa. Sa dina. Ia vakabula tiko yani vei iratou na wasewase Saint Vincent de Paul. O ratou dau sema tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu vei Epeli. Vakanuinui vinaka tu yani vata kei na veituraga tau draiva ni taxi. Liuliu ni wasewase, John Dranibaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua, ni marautaki tu na noda veitokani ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakatale kina vei iratou na matailawalawa ni yadra bogi tiko ena city o Suva. Right. Matayadra karakarawa ena Suva Fire Station. O Solo Tusasa, io, veiliutaki tiko vei ira na lewe 12 na gone, ena bogi, ena veibogi, e. So in case of emergency, right, o ratou sa veivakananumi tale tiko mai qori, nanuma tiko na naba ni talevoni mo qirita. Emergency call. 910. Donu vakavinaka sara ga. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisema. Dou tukuna tiko ga vei iratou na draiva. Raica tiko na mona livaliva, dua na turaga complain tiko vua na mona livaliva. Right. Iko sa rawa se? Io. Na gauna e book-taki kina o koya vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Qai tukuna o koya, "I'm taking the video because you hiding." I sega, e vatu ya, io dina ni hiding. Baleta ke sega ni hiding, e sega ni tobo. Iko gona. Sega ni tobo nomu sivi. Kevaka e sega ni hiding, sega, iko na cici tiko vua na normal speed. E vinaka cake me hiding. Baleta me rawa ni na qai soli vei iko e dua na pepa, me rawa ni next time o iko mo na muria vinaka na speed limit ena vanua ya. Vakabauta ni dua ya complain tiko na mona livaliva, vaqo, io, o yau tale ga dau draiva. Na vinaka cake na hiding. E vinaka cake na hiding. Right. Right, baleta ni na hiding tale ga. Kevaka o kila ni ratou duri tu mai ke, iko na vamalua. Right. Au mada ke soli vei dua na pepa, dua na pepa ni ena vanua o overspeed kina. Ena veigauna kece au na muri yaco mai na vanua ya, au na vakasamataka na pepa ya. Dina sara. Ke malemale au mo na muria na speed limit. Right. E dua tale na kena vinaka ni soli vei keda na pepa. Io. Io, gauna tale ga gauna sa dabe tiko na portable camera. Right. Camera sa na veitolo ni gaunisala. Au raica au, noqu vakasama baleta ni na portable camera sa, kevaka iko siviti yani, o koya na vesuki iko na nomu overspeed. Right. But o koya na sini. Ena vana o koya na, ena vana na nomu lori. Ena kila vinaka ni o siviti, ena kila vinaka. Right. Io, sega ni tarovi iko o ratou me vaka me ratou tukuna vei iko ni ko sa rui overspeed, e. Iko na sega ni kila ni tiko kena. Kena ibalebale, kevaka iko vana, lou vana, iko sa overspeed, iko qai lai coqa i liu, e sega ni dua na ka e vavulici iko kina, e. Right. Mai vana nodratou tarovi iko, ena vinaka toka ko na vuni ya. Vana vunivuni. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu sara vei kemudou na traffic ni tabana ni lawa ena noda vanua, ena vuku ni kena sagai tiko na kena maroroi tiko na lawa ni gaunisala. Vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni kece sara na draiva ni minibus, dina sara, taxi, na PSV drivers, ni sema voli tu mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, vei kemuni kece sara na gonevuli ni sema voli tiko mai, veivakananumi tale tiko vei keda na, right, tubutubu dau ni veisusu. Dina. Ni se bera ni mai cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Io. Meda raica tale mada, sa ra vakarautaki vakavinaka na luveda, right, na vuku ni golegole koronivuli ena siga ni mataka. Dina. Mataka, siga ni veitarogi bibi vei, right, ira na luveda form six. Right. Me taucoko tiko na nodra gole koronivuli. English. English. Right. English. Right. Ia, vei kemuni kece sara gonevuli, o yau qasenivuli ni English tu vakalailai. Surgeon. Io. Surgeon. Mai, mai, dua na ka qo, dua ga na tips, so ga na tips lalai, right, ni veivuke tu kina. Au vakabauta ni kemuni tale ga ni sa na kila tiko, right, sa veitarogi tiko mai. Right. Sa ra wasea tiko na qasenivuli. Right. Ia daru veivakananumi tale. Baleta so na gauna da dau dabe vaqo, sa soli vei keda na gauna ni wiliwili. Da wiliwili nomu pencil. Right. Jotaka toka na nomu points. Right. Okay, na nomu plan, iko sa rawa ni cakava rawa toka na gauna ni reading time qori. Right, right. Na gauna ga soli kina vaqo nomu time, io, cakava i liu na nomu, ira na nomu essays, right, na nomu formal kei na informal, ka, e? Right. Letters vaya, e? Ko iko na valusia kina levu na gauna, me iko na volavola vata kei na nomu vakasama. Right. Ko ira, sa yaco mai loma, ko ira na ka leleka, na grammar vaya, iko qai rawa ni cakava oti. Vakaitavi ga, tukuna o koya, na koya dau top tu ga na English. Io. Vana vola essay ga. Io, dina. Baleta levu sara na maka, right, iko na rawa ni kauta mai kina. Right, right, right. Na nomu vola essay, vata kei na nomu formal letter writing beka, se na nomu expository essay. FSA, e? Right, right. Ko kece ya iko na rawa ni kauta mai kina e levu na maka. Donu vinaka. Attempt-taka ya i liu, sa qai lako yani loma. Right. Me rawa ni saga mo vakaotia taucoko na pepa ni veitarogi. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Warai ni vinaka tu yani vei kemuni kece sara na luveda. Right. O ni sema voli mai ena kena namaki tiko na Year 12. Ia. Ena kena dabe na pepa ni siga ni mataka. Ko ni vakataki ni ka qo na gauna na veitarogi. Sa volavola ko, sa volavola, sa tired. Ia. Sa wawale, sa vola, sa vola ga koya. If you tired, don't tired. OMIT. Io. Sa lai taroga vei ira mai vaqo, supervisor, taroga. Io. Na cava qo? Io. Oh, madam, I'm tired. Sa vara dredre ga mo cegu ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaki tu na veidredrevaki ena yakavi vinaka edaidai. Vakavinavinaka tale vei Punjas, celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. Elena Domoni. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.